DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Good morning. Biyernes Gunyan, 11 de Abril 2025. Viva Señor Santo Cristo. Ang pagrespetar migiraray sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia kasabay dyan ang paglaong na sa paghampang niya to kaining kaldawon permi niya tong ipigpaenot ang mahal na Diyos. Happy birthday sa mga nagsiselebrar mo niyan siyempre kan kumpleanyo. Mantang tingog kan banuan na tabi ang programang sa indunang naantabayanan naglalaom na nagdiretso pag-antabay ang sa tuyang mga paradangog. Pati na po ang pag-ibitar mi na sabayan nindo kami sagkod alas 10:30 an udto. Magiging katabang tadyan sa Luwas Mayormente ang Mega Force Patrol. Chief Jimmy si Pading Jim, kumpadreng Al, kumpadreng Jomar, Joshua Bino, si Angel Mustaza, Karen Nicole Ala. Sama ni Bella Yaon dyan, Henry Mata. Mantang sa Master Control, si kumpadreng Nal Baldo. Kan Jigs Baldo, welding shop dyan sa Barangay Dapdap. Good morning sa inyo sa Barangay Dapdap. Siyempre sa newsroom ang nangingenot dyan ang walang sawa. Daing kapaggalan, laban ng laban. The ever reliable news director Mardela with Jen Matthew Balyaran as in Madam Shia Leron. Sasabayan pasinda ni Jimos Barrio sa social media. And sa samuyang broadcast po sa internet worldwide netwide. Nadadangog kita sa AM band sa traditional radio region-wide. Nahihiling kita nadadangog audio-video sabayan po yan broadcast man sa internet worldwide sa DCGB News Online. Yaon dyan si Jerome Nico Martinez. Sino yung kapartner natin na taga-Cat College? Paki-kuandigdi sa satuyang computer. Sino ang andyan? Si John April. Si John April Ostero. Buda si Say Pasusaro. Kasabay ta dyan sa technical. Ako man pan sa indong magiging kasarabay-sabay si Pio Fernandez sa programang Tingog kan Banwaan. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. With John Lloyd Lachica. Yan, kasabay si John Lloyd Lachica kan Cat College and John April Ostero. Yan, sa tuyang mga kapartner digdi po sa programa Tingog kan Banwaan. Ang sa kuyang numero tabi, so gabos dyan na nag-antabay man, gusto nindong magpaabot ng reaksyones asin iba pa, dagdag na informasyon sa Smart 0942-670-1195. That's 0942-670-1195 and 0966-730-115 sa Globe. May mga istorya kita dyan sa luwas, inutuntaan na informasyon. Pwede man kamutabi dyan sa comment section kan broadcast mi sa internet sa DCGB News Online. Pwede man kabud dyan or sa messenger account ko tabi, ipaabotan sa indong mensahe. Hanapon lang nindo yung account ko sa messenger, Pio Fernandez. May istorya kita dyan sa palibot. DCGB On the Spot Report. Nasa linya si Joshua Bino.
Joshua, good morning. What's happening? And Yes, good go ahead. morning, David Sertillo. Good morning sa mga tarantabay. Nasabat ko na si grupo ni former Mayor Vic Perete. Ngayon nagdalagan ginaray bilang alkalde ka na Daraga Albay. Inang-inang na Sertillo ta. Umunagi sa tao kan bubuldam. Say na naman ng lalaking iyan nakaabot. Ha? O nakaarot na sa boundary kan Daraga Sorsogon. Bad makaabot sa sursugon ng So lalaki. pinakatarong-harong kan Daraga. Yung so inabot ni Ilaga. Kuritan mo ang linderos kan sursugon. Bad makabalyo si Mayor Vic. Mga kapatid ko mga taga-Putsaw. Sirita Gisura. Ito ni Sertillo. Sige. Aramontaan mga bit-bit na programa sa pagdalagan niya bilang alkalde kan Daraga Albay ni Mayor Victor Eto. Mayor si Sertillo po, kan DCGB. Good morning, sir. Good morning, Sir Pio. Yes, good morning tabi Mayor Vic and salamat sa oras. Kumusta na tabi? Yaong harani ka na da sa linderos kan Sorsogon. Grabing higos kang paglibot mo tabi. Mayor Vic, kumusta na tabi? Ka-importante din na mabisita ta ang mga constituente ta. Medyo harayo talaga. Harayo ng mga harong palandigdi. Kaya asin sobrang init kaya nagpuro-pahingalo kita. Tamang-tama na to parang tayo ni si Joshua. Kaya sa gilid kan pinampo. Di kayang-kaya pa kan resistensya. Ano? Pagkatapos madus botellas pa kita digdi sa baba. Pati ito na. Muna. Okay, tabi. Ano na ang mga, kumusta na sa imong paglilibot tabi, Mayor Vic? Kindly give us feedback. Go ahead. Magayon, nahiling na naman kita. Asin, siyempre, napasyaran pa sinda. Asin, kadangugtang sa indang mga grangay, anong mga suggestion ninda. At least magayon, nagtatao sindang mga suggestion. Tanganing ang pagtukaw ta magayon na naman ang system ang gagamigibuhon ta. Iyo nga ni tabi Mayor Vic and sa mga concerns diyan it cannot be denied the fact na yung problema sa kunyan sa tubig tabi na maiinom Mayor Vic. Ano ang sa tuyang approach kayan under your leadership tabi? Magkakaigo kita ning review, Sir Pio, sa aram tabaga medyo sige nang paluya asin dakulo ng reklamo ang mga daragenyo lalo na sa sentro kang Daraga. Kaya iyan primero tang gigibuon makikipag-ulay kita sa inda sa talagang haputong ta sinda kukonsultahon ta man sinda kung ano ang naging problema nata dahil masyadong nag-improve. Narumduman ko kaito baga Mayor Vic na problema sa tubig when you were the chief executive talagang pinahilingan mo yaning kunyan determinasyon parang kamay na bakal every month pipa-report mo sinda sa progress kan sa indang serbisyo o tabi Mayor Vic. Tama, Sir Pio, importante yan grabe ng agrangay kaya siyempre permitang tig-recall ang sa indang lisensya. Wala ning marisolveran lalo na sa mga parte-parte kang ibang lugar, digdi sa muya, nawawaran. Talagang kaikuhan, tawan taning nakulaw na pansin, Sergio. Ayun ang tubig. Ininot ko na iyan tabi Mayor Vic, talagang iyan ang saro dyan sa mga problema. Now, sarabay-sabay kita kaito sa pandemic na naatubang kita kaito sa challenge baga. Ikaso alkalde kaito and dakol kaito sa mga kunyan napugol na programang pang social services. What are your plans tabi in kaso Mayor Vic? Sa mga gigibuhan ta siyempre gabos na sektor lalo na mga senior citizen sa mga beneficiary nila medyo nabawasan kaya dadagdagan tabi sila. Masyado ng dependent yan sa national as in provincial na assistant. Kaya puhan na dadagdagan ta, bako lang sa senior citizen, yung mga sektor ba sang single parent, mga kabataan, as in mga PWD, medyo dahil naapektuhan na kan, di ko alam kung sa inang binagsak na mga pondo, pagabot sa social services,
Ay pang saro pa Sir Pio sa salud, talagang kaipuhan tang magdagdag ng mga doktor sa paglibot-libot. Talagang iyo permi ang problema. Kulang ang bulong, kulang ang regular na check-up. Nai-reparo taligi Sir Pio, lalo na di parte sa South, nakulang may hypertension, Oh. nakulang na stroke. iyo, oo. Halos sa mga araw may mga stroke patient. Kahirap. Gusto sabihin, talagang kay pon may edukaran ang na yun siguro. O tanganing aron ng hypertension minsan kanyan sa genes, minsan sa acquired sa pagkaon. Maray nga nito pag nahihiling kanina dyan, minakalma an sa indang blood pressure. Iyan na sa salud bagatabi, Mayor Vic, ano, it's only a component kung paano mapakarayan na pagbuhay-buhay kan mga Daragenyos, yung health sector. What about other plans para mailangkaw niya to ang level kan pagbuhay-buhay dyan sa Daraga under your leadership, tabi? Ang kitaon-tang atensyon sa pagbuhay-buhay ini agrikultura, ini ang basic tabi Sir Pio. Ano yan, naramtan mga kabataan nila habo na pagabot sa agriculture. Rumduman tayo ang pinaka-importante, ang food security. Kaya kung natin akong nakatukaw, nagtuka kong nursery para maisagbog ng mga similya, makulang po sa kabubuldan, kundi sa mga sentro kang Daraga. Ay po ang gigibuntang tourism, inibagang praktikang budyaw. Sin Banyandero, yaon din ang apay. Kung sa Legazpi, apod na tong. Kung mahiling po ninda yan, pwede nilang pasiran. Magayon ng plantation yan tabi Sir Pio. Pero yan dyan paraiso, ang tubig, buhay. Mabugtag yaon po dyan sa budyaw ruins. Yaon dyan so, ano yan, ang mga farm, mga bee farm. Yaon dyan ang kagsawa na pwedeng pagpasiran. Asin, ang manyog po dyan, Sir Pio, dyan sa parting budya, kung maramang po mo, dyan po ang nagpo ng distilleria. Ibabalik sa po yan. Kaya lang yung magiging problema. Tapos sigang protol kang mga nyog. Nyog, oo. Okay, so that's it, ano. You recognize agriculture as one of the economic drivers po kan sarong lugar, partikular ang Daraga. Tama po. Rumduman sabi, Sir Pio, ang Daraga, agricultural talaga yan. Kaya, kung nga nga ni, kamahal-mahal na kang presyo sang kopra, o aram ko, 80 na ang kilo. Ay, nako. Kaya, ang problema kasi ang putol sa baga, Sir Pio, i-rehabilitate ta yan, tatabangan ta, siyempre makikipagtabangan kita sa ibang ahensya kang gobyerno para maibalik ta ining mga tinanom. And you mentioned, parang kapartner yung tourism, gulping potentials dyan mananggad. Tabi, how do you improve it patabi? Ang gigibuhon ta, makikipagtabangan kita sa mga ahensya kang gobyerno. Araw kan, example lang takatabi sa tiyo, pagbaba kang turista, malibot na, diretso sa simbahan kang Daraga. Saro yung Pico Pasyar, UNESCO Heritage Site po yan. Diyan sa Kagsawa. Diretso po dyan sa Budyaw Ruins. Kung makapasyal ka po rin, magayon po inyo. Yan po dyan so tinarampungan so Budyaw na apay o natong plantation, mahiling po nila. As in, kadakol pang ibang pwedeng pasyaran, dyan pati sa Baskaran, gibuki mga baniko, pang aming mahiling nila. Sa hiling ko, ini ang sarong solusyon para kumusog ang ekonomiya digdi sa Banuaning Daraga. Iyo, tapag may mga tourists, foreign and local as well, igwaning spending yan tabi, Mayor Vic, ano po? Tama po, magagastos yung din sa tuyang lugar. Iyo. Now, balikan tayo itong sa tubig because inyan ko na kunyan, ino ang talagang crucial point, yung water system. Now, if ever, iyaong ka na sa opisina, what would be your first strong stance tanganing ma-fast track ang kunyan, ang delivery ka yan sa tultul na serbisyo tabi? Sabi ko nga, Sir Pio, i-review tango na sa kontrata nila. Kung talagang dahil sila makaka-deliver ng
sapat na tubig sa daraga, Oo. yan, pwede tang, ano yan, halion sinda, salidahan ng bagong pwede ang Daraga Water District na lang ang mag-operate pang pag-servisyo dito sa Banuan ng Daraga. Okay, okay. So, iyan ang review ning matindi. All the legal aspects ko konsidera ron, tanganing yung bottom line, makunyan, ma-upgrade yung services ninda. Opo. Okay, okay. Now, sa kunyan, how about yung pag-ataman kan government funds, yung lokal na gobyerno kan Daraga, how would you assure under the ining Victor Perete mayoralship na maray ang pagkapot kan padalagan kan kaban kan gobyerno kan Daraga? Ay, ang spending, Sir Pio, iyan ang babantayan ka. Dahil kita gastos, mga unnecessary na gastos na difícil na pag-unang hindi sa diri ang kwarta. Bako yan ang isa sa public officer dapat pirming magayon ang pagkapot kang pundok ng munisipyo kang Daraga. Sabi nga ni ibaga public officer sa PubTrust, kay puhan, pagkatamanan tayan, may integridad ang paggagawan. Siyempre, ang dapat ang leaders sa pumili lang tabi sa pagbuhay-buhay, Sir Pio. Kaya ayan ang nahihiling ko dyan. Pag muna ninda, sa tamidig, sasabihin ninda, ang kwarta dyan sa munisipyo, sala po yan. Ang kwarta dyan, hali sa tao. Yan po ang nagagastos para dumalagan niya ng munisipyo kang Daraga. Yun. So, pag-ingat sa spending within the framework of sa tuyang lay tabi. Kung lalabo-labuhon tayan, Sir Pio, pero masupog. Siyempre, ang mga dapat ang mga opisyalis man sa loob, tatao man mag-control. Hindi pwede. Hindi pwede. Saka, dapat may ka maglampas naman sa tigibo ng budget. Kung may mga kinaya, ayun nagiging problema dyan, Sir Pio. Tatawang takang sarang overview dyan. Ang problema, may budget niyang 600 million o 1 billion. Gusto sabihin, maski ba nila naabot so itong 600 million, gusto mo buso, maski ba na-reach sa pundo kay ito. Dahil ang tigigibo baga dyan, Sir Pio, kita, dependent kita sa IRA or NTA, sa National Tax Allocation. May mga local source man kita. Kaya lang, sa local source ka, minsan, di man naabot, ay nare-reach so pundong kay puhan abuton. Kaya lang, sige lang ang banat ninda. Kaya, yan, matatagilid talaga. Oho, okay. Kumbaga, isuksok ning tama ang baraha, tanganing maray ang resulta. Oo. Kumbaga sa tamong baga, dapat duman lang sa kung sa lang ang kaya kang duman lang tama sa imong suksok lang baraha, tamang pagsuksok tabi, Sir Pio. Opo. Now, ang kunyan, what would be the anong mahihiling kan Daragenyo under your leadership sa kooperasyon kan Chief Executive as in kang Legislative Branch tabi Mayor Vic? Hello. Hello. Nagputol-putol lang tabi, Sir Pio, please, magputol tabi, garay. O sige, Mayor Vic. Opo, Mayor Vic, ano po ang anong klaseng kooperasyon ang mamamatian kan mga Daragenyos sa lado kan hepe ehekutibo as in kang legislative under your leadership tabi Mayor Vic? Madali lang yan tabi, Sir Pio, no? Ay latag ko sa indang programa. Bahala sinda mag-approve kang yung programa. No? Ako, dati ako nakatukaw, nilatag ko lang sa inda, bahala sa inda mag-deliverar kung pwede makalusot, today makalusot ang programa kan sa separation bagayan, sabi kan power. Ako sa executive, sinda sa legislative, pwede ko ninda, kung tama o dahil. Siyempre, medyo malabi man kita, pero sinda ang may pwersa, pag-approve kang yung mga budget. Sabi, kaya kung problema yan, tapusan man yan mga amigo, Sir Pio. Opo. Now, before I let you go, ang say mong trademark dyan is
perming mabuot. Uyugon mo ah. Pereteng perming mabuot. Kaya baga na nakakalmada ang mga blood pressure nila pag nahiling ka. And matuninong na biyaheng progresibong daraga. Would it be the same battle cry ang mamamatian nindang administrasyon mo tabi? Tama, Sir P. Sabi ko nga ni Kasibago, pero minsan nakita ang humilde. Ay ang dapat, bakulang sa ugali, sa pagbuhay-buhay, humilde man, ano. Pero alam mo, ang pagiging mabut, may limitasyon man yan. Sa may susunod kita tabing Sir P yung lay. Sabang kita, pag nagkasala, mananagot ka. Ano? Diba lang kita. Pero sa pagtratar ng mga tao, pantay-pantay lang tabi. Ako Sir P. Ora pong ralamangan ka sa performance, maski sa mga constituent nita. Aloy na po akong naging opisyal sa barangay, naging konsihal, dahil po kitang pig-discriminate yan, dahil po kita nag-abuso, dahil po akong naging pugiloso. Yan man sana po ang sa po ang perming pig-surihaw dyan. Mabuot siya na permi. Anong numero mo tabi sa balota, Mayor Vic? Numero 2, yan talaga, the best. O di sige, dapat kang butuhan kan mga taga-daraga tabi, Mayor Vic? Ay kuhan isa ang paggobyerno sa dalawang daraga. Yan po ang pinaka-importante. So, ulitin ko, public office of isa public trust. Dapat, permission na po yan ang rumdumong kansarong opisyal. Salamat, tabi, Sir Pia. Thank you very much. Mabuhay ka tabi, Mayor Vic Perete, Candaraga. Alright, Sir Pio, dating alkalde, Vic Perete, ngayon naglaban giraray bilang alkalde digdi sa munisipyo kan Daraga Albay. Grabe init kan panahon, kaya nagkaturupay nga lang sa gilid kan tinampo. Sa gilid kan tinampo? Oo. Oh, gunwa na. Kuritan mo sukang kansur, gunpan makalampas ka mo. Baka makagto sa putsaw. Oh, by midbid yan sa Butyaw, si Mayor Vic. Midbid niya dyan sa Butyaw. Igan yan yung mga Ayaw tayo, Sir Pio, nangyari sa barangay Villarmosa, Daraga Albay. Joshua Bino with Boy, BCGB. Salamat, Joshua, dyan sa luwas. Yung ni Mayor Vic tabi, i-extra na tabi, paki-ready man, yung natin kay Mayor Vic Perete, bago kita mag-time check. Signalan mo ko pa din, just give the thumbs up sign kung okay na yung jingle dyan ni MVP Mayor Vic Perete. So yan po, so tayong pagkipag-olay kay Mayor Vic Perete, Biyaheng Progreso dyan sa Daraga. Oy, kilala ko ba si MVP? Sino yung magaling lapitan? Yung lahat kaya gawin para sa banbaan ng daraga? Mismo, may mga nakahandang programa para sa tuluyang pag-asenso. Yan ang mayor ko. Mayor Victor Perete. Sa Daraga ating suportahan na. Sino? Walang iba kundi si MVP na. Mismo, subok at garantisadong maaasahan. Yan ang pipiliin ko. Yan ang mayor ng lahat. Biyaheng Progreso kasama si MVP. Sa Daraga pag-asenso'y parating na. Tara na tayo'y magsama-sama. Sulong natin si Mayor Victor Perete. Oras, Pilipinas, alas 9:29. An oras hatod sa Indokang. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mga kadistrito, sa tuya pong iboto for board member Manny Ribaya. Manny Ribaya, number 8 sa balota. Tandaan, numero 8, Manny Ribaya. Iboto for board member. Board member na tunay, maaasahan. Numero 8 sa balota, by Manny Ribaya. Let's go! Manny Ribaya, number 8 sa balota. Iboto for board member. Let's go! Kadakulab na moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungkasing stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikapi mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Mahigos, matinabang, padaba kan masa.
Iboto number 2 sa balota. Adrian Salceda para Congressman. Angat ang lahat sa 3D. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Tunay na akik ang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Nong speed shop, siguradong panalo ka dito. Nong speed shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hatog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Pai, lingaw ako. Ano da nga ni iso numero kan ako Bicol Party List? 131. Yan ang numero kan ako Bicol Party List. Iyo Pai, tuom ko na. 131 ang numero kan ako Bicol Party List. 131. Pirmi mo nga ning romdomon. 131 ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugtod, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan. Sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon. An para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan. Si attorney kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto, Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move.
Serbisyong may puso, Serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto, number 3 sa balota, Giselle Salceda for mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Segundo Distrito, ang board member niya to, maasahan ta, makatawo, makajos, yan si Glenn Casulla, Glenn Casulla. Ang board member ta, digdi sa tuti, Glenn Casulla na. Board member Glenn Casulla. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Ang Desloria, desidido para sa distrito. Kaloy ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Sa mauswag na distrito, kaibanan si Kaloy Loria. Ay ka mahaldig, daraga Legazpi, manito para purapo, magkasararo, kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagsarap dito sa mauswag na distrito, para sa mga albayano. Ay ka mahaldig, daraga Legazpi, manito para purapo, magkasararo, kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Probado na sa serbisyo, dakul ng napatunayan. Iboto, number 2 sa balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Global Albay angat lahat, oh, go Joey Salceda. Global Albay angat lahat, oh, go Joey Salceda. Probado na sa serbisyo, dakul ng napatunayan. Iboto, number 2 sa balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Di ko siya mataong serbisyo sa edukasyon at turismo. Maging sa salud, seniors, women's at youth. Albay, mahal ko yan si Diday ko. Diday, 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 Diday ko. Iboto si Diday Ko para vice-gobernador. Numero 3 sa balota. This political advertisement is paid for by Ralph Atienza, Manila Clean Fuel Corporation, Quezon City. Uy, kilala mo ba si MVP? Sino yung madaling lapitan? Yung lahat kaya gawin para sa banbaan ng daraga? Mismo, may mga nakahandang programa para sa tuluyang pag-asenso. Yan ang mayor ko. Mayor Victor Perete. Sa daraga ating suportahan na. Sino? Walang iba kundi si MVP na. Mismo, subok at garantisadong maaasahan. Yan ang pipiliin ko. Yan ang mayor ng lahat. Dahil progreso kasama si MVP. Sa daraga pag-asenso'y parating na. Tara na tayo'y magsama-sama. Sulong natin si Mayor Victor Perete. Happy siya, Miss Mail. Hisham, Hisham, Ismail. Para sa bagong Legazpi. Hisham, Ismail always. Happy siya, Miss Mail. Hisham, Hisham, Ismail. Para sa bagong Legazpi. Hisham, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño. Sararo kita, Ismail always na. Ansyuda dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail. Numero 2 sa balota. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liveroid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pai, ang sabi baga ni May, saro sa ng party list ang bubotohan niya. Anak ko Bicol Party List number 131. Uragon man talaga si May mo. Isi nga man bagan, iyo man ang bubotohan ko. Anak ko Bicol Party List 131 sa baluta. Uyugon mo Anpay, parareho palan kita. Yan man ang iboboto mi. 131, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Arangkada Banwa. Arangkada, daba kong banwaan. Matian ka uswagan, mga gibong karahayan. Papakusugan paan, gabos na mga programa. Makaskas na serbisyo, silalbaldoan matao. Sa mga daraganyo, mga napo na ni Mayor. Awing baldo makusog pa, ansa iyang esposa. Lalbaldo malalaoma, sa banwa ang daraga. Kay lalbaldo na. Kay lalbaldo kita, papakusugon an arangkada. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang
magserbi kon si JP Lee. Dedikadong servidor si JP Lee. Tinatabangan niya gabo si JP Lee. Para sa ligas ninyo si JP Lee. Serbisyong na matanos kon si JP Lee. Handang magserbi kon si JP Lee. Handang magserbi. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Birit na sana, kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan. Sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bonggalon. An para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan. Si attorney kong Jill Bonggalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto, Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Oh, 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 oh. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa balota. Sa darating na halalan, piliin ang tunay na subok, garantisado. Long hair Loyola, bilang mayor ng Uwas Albay, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa balota. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. DCGB On the Spot Report. Dire-diretso ka ang programa asin mga istorya. Dumang kita sa Premier Distrito, Compadre Jomar. Good morning, please go ahead na. Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay.
dinagdaganin ruta o hinalabaan ng ruta kan magiging prosesyon sa Miyerkules Santo asin Biyernes Santo digdi sa siyudad kan Tabaco. Oho. Ini ang kinumpirmar sa DCGV News ni Mr. Dennis Biron, ang pamayo kan Public Safety Office kan Tabaco, kasabay kan pagprepare ninda kan mga dapat na ihanda may koneksyon sa prosesyon na piglala o manamakaw sa nin road closures digdi sa syudad. Sinabi ni Beron na sa ngunyan 37 karo ang piglalaoman na maprosesyon sa Miyerkules and Biyernes Santo. Asin kung so dating ruta ang agihan, malamang na nakaantos na sa simbahan Supremero dahil pa nakaluwas sa ultimo. Oh, kaya papalawigon su rota. Pigpahalawig sa ruta ni kapirang metros, tabaka lamang dahil mangyari itong piglalaoman na taragbuan sa simbahan supon buda suporo. Iyo. Kinumpirmar niya na ang talagang nakakapahalaba kay ni bako man talaga sukaro kundi sa kadakulang tao na minasabay sa prosesyon. Yes. Kung kaya sa gigibonin ng plano sa rerouting, alas 4 ang pagkahapon pa sana, sarado na ang Siga Avenue. Ang Siga Avenue yung tinampo na minaagi ng sa tangod kan simbahan. And magkakaigwasin danin rerouting pag alas 6 pag sarado kan tinampo mayu-utilize na ito pa so portion kan Coastal Road digdi sa syudad kan Tabaco, kaya sa mga hali sa Legazpi na maagi sa sentro kan Tabaco mabalda maging suwali sa Tiwi na mabalda man sa bata ni Parimpio Coastal Road ang sendang agian. Kaya kung halik ka sa syudad kan Legazpi, pagkabot mo digdi sa kasayuan niya, matutuo ka na, diretso ka sa Barangay San Roque. Yes. Sa Barangay San Roque. Pagkabot mo duman sa purukang Barangay San Roque, matiko ka sa wala, diretso ka naman sa Bonto Boulevard. Pero pagkabot sa kanto kan Riosa, antes duman sa harong kan amigo ta, si Vice Mayor Nestor San Pablo. Say nagresidensya ka? Ano yun sa Bonto Boulevard? Ang likodan kang harong kaan, Coastal Road. Di ko aram ang residensya kang lalaking an? Ang palibot ka iyan, Pading Pio. So, nagdaro pag una mo brown out, nag-irimat-imat ang ilaw. Pag una mo may problema ng aliko, dahil man pala yung puro paralso. Basta dahil ko isyan residensya kang lalaking an, dahil na ako piguturo kung sainan. So, pag-abot naman Pading Pio sa kantong ito, sa Riosa, mas totoo na, pasiring ka na sa Coastal Road. Yan. Sundo na maagi ka sa, maagi ka sa Tangod Ganpir, sundo sa Barangay Bacolod, then saka ka naman malaog. Yes. Left, anluwas mo na kan, pasiring na duman sa Karangahan Boulevard, lapos ka na sa sentro kan Tabaco. Yan. So haling tiwi, so kasabatan, iyo man, ang maiwas man ng tinampo, kaya pwede magsarabatan. Pero so gusto ko yung alternatibong agian, na bang dahil pa man nagkupon sa prosesyon, pwedeng magagi sa may partikan Panal. Sa Barangay Panal, digdiyan sa Barangay Cobo, Burubaral dayan. Pero pag nagkaiguan na kang prosesyon, maulang na sindada na sila makabalda. Well anyway, so prosesyon naman Pading Pio, pagluwas sa simbahan, so usual road, mapasiring sa Cabilis Street, dangan Everses Street, malaog sa Siga Avenue, mapasiring sa Merkado Publiko. Pagabot digdi sa likod kan Merkado Publiko, sa tahaw kan luma asin bagong asin annex, matiko na sinda digdi sa may Demetrio Street. Yun. Sundo yan Pading Pio, pasiring na duman sa may partikan dagat. Pero pag-abot duman sa may budig kang NFA, normally, makabig na sa wala, matiko na sa wala, pabalik na sa sentro ang direksyon. Pabalik na sa sentro hanggang makabalik sa simbahan. Pero dahil lang takay po ang kidagdag na rota, dahil ko na magtiko sa wala, matutuo. Diretso ka, dangan pagabot naman sa parte kan Bonto Boulevard,
mawala ika, pasiring ka duman sa Bonifacio Street. Maagi ka na naman duman sa sarado ng dating paboritong pigapasyaran ni Pio Fernandez. Oo, iyan ang deviation. Oh. Maagi na, pero sarado na ito. Pero sobrang dyan sa bugtong yaon pa. Walang iya ka. Buha. Semana Santa kamahalan. So pagkabot mo naman sa Bonifacio Street, ma-left ka na, ang direksyon mo, pabalik ka na digdi Sa sa may simbahan. simbahan. So Yeah. nadagdagan nin pirang gatos man na metro na baka lamang maibitara na itong nagturuparan so pun Iyo. muda puro kang prosesyon sa Prosesyon. siyudad kang tabako. Ang po, so temporary terminal digdi sa Yan. may gilid kang City Hall. Iyo, oho, ano man Yan ang ang bagay dyan sa mga auto, so Oo. biyaheng Legazpi. Legazpi, so mga iba, ano yan, van. so modern, so van, buda So so modern modern jeep. jeepney, pati so traditional jeepney, rayon dyan, Oho. ang mga biyahe kan, patiwi, pamalinaw, paligazpi. Oho. Paano nga yan? Nakulong, napalibutan kang Dahil posisyon. makakaluwas. Dahil makakaluwas. Dahil Oo. makalaog. Ang sabi ni Mr. Biron, so mga biyaheng ang direksyon pasiring sa Malinaw NTW, dumanang na sinda sa may partik kang kasulina na Petron, duman sa Barangay Bumbon, Oh. sa luwas kang ruta. Dahil na malaog dyan. Dahil na maglaog, sa luwas kang ruta. Iyo. So mga pasyudad kan Legazpi, and iba pa pasiring sa southern part kan Tabaco, dahil na dyan, dumana sinda sa Divino Rostro. So, so parada kan mga jeepney na ang biyahe malilipot makakay ang Santo Domingo. Pagsalak Mabiliyo. ng una daduman. Nasa laksin na duman. Pakisalak ng una. Oho. Takong dae, po na alas 4 ng hapon, makukulong dahil biyahe. Dahil biyahe, sundo na matapos. Hindi makaluwas. O bata iyon sa ultimong tinampo, tumbok ng simbahan. O, Roger naayon on kang that. posisyon. Roger, so, napalibutan sinda, ang terminal nila, napalibutan kang ruta kang prosesyon, kaya ibakwar ng una sinda. Ibakwar. Ma-evacuate sinda. No arin pupunan so pag ibakwar kang kuya na mga biyaheng ang tangani so mga pasaheros mag-guide niya to nung oras sinda maduman. Ang sarakang traffic ko alas 4 ng hapon. Oh. So, ang sabi ni Beron, dahil taman nga tulos pa halion na alas 4 ng hapon, maluwas ang prosesyon is alas 6. So, 5:30 ngaya, 5:30 sa kata pabaralyon sa Duman. mga pampasahero. Yeah, sa parametras. Duman sa temporaryong designadong paparadahan nila. Correct. So, mga 5:30. Oo, mga hanggang 5:30 pa sinda pwede makapasirin niya sa terminal na iyan. Roger on that. Miyerkules sa Biyernes Santo yan. Okay, basta. Pero nadadangog kita dyan sa Tabaco, bako ba sa First District sa 106.9, bako? Roger on that. Ipipaisi ko dyan na dahi ko araman harong ka ni Vice Mayor Nestor. Dahi ko naisi. Ang aramo, sukataning. So kat Ang araw, suwarong na sukataning na sigang buro brown out. Itong aramo. Yan pa din mga dagdag na bareta. Jomar BNT CGB. Salamat kumpadreng Jomar hali dyan sa Tabaco City. O duwang lado ito ha so pagliwat abakong liwat kundi pagdagdag nin aagihan kang prosesyon tanganing day malawig-lawig lamang so aagihan tanganing day magsarabatan duman sa simbahan na tapos na uto na supayo day pa nakakahali suod dyan na prosesyon tagulping gulping pasos na masarabay dinagdaganin nagkapirang gatos na metros yan igo na ning deviation. Then, so terminal, mga pampasaherong vehikulo, modern jeep, van, traditional jeep, tabi aircon van, hahalion duman ngo na mga 5:30 sa may gilid na kang ining munisipyo, yan na City Hall. Duman iyan so mga pasiring sa tiwi malinaw duman kamo sa may Petron sa may sarong gasolina Petron ganito no sa may Bunbon
Tapos digdi naman so pasiring sa Legazpi, malilipot gabos pasiring digdi sa 2nd District sa may Divino Rostro kita ano. Sige, yan. May mga istorya pa kita sa luwas. Nasa linya si Angel Mustaza. DZGB On the Spot Report. Angel, good morning. Go ahead. Yes, so good morning sa Tio, good morning sa Paraan Tabayta. Location ko yung nakikita sa Barangay Dapdap, Legazpi City. Kakatapos lang sang closing ceremony kang water station rescue training sa na 46 sa personal sa version of number 5. Yung Sir Pio, makukita nindiit na minutos kay Regional Director, Police Protocol General Andrea Tiso. Pangamin ko din Sir Pio, kung ano ka-importante ining mga training na ini, and pirang beses na ining pigigibo, digdi sa Bicol Region. RD, good morning po, nasa ibong na linya si Sir Pio Fernandez sa DCGP. Sir Pio, just para na aga, sa ilo ni Ma'am Angel, atin sa gabos na nag-inanyog, sa DCGP po. General RD Maray Naaga, tabi salamat sa oras. Ano po? Now ining wasar niya to tabi General, pirang taon na nag-exister digdi sa to sa tuyang kumantabe. Pero ang wasar, yung ibang personnel ta, nag-training hali sa ibang unit, sa ICAP, sa Coast Guard, sa ibang lugar. Ining ginibutangan yan, first time po digdi sa Bicol, sa Police Regional Office 5. So, ini po sa magiging puhunan ta na ining mga nakaukod kan skill, isi-share ninda, ikakaskate po ninda ini sa ito yung mga kaibahan sa PNP at so mga government agencies na gustong mag-undergo kayo ni. Pero ang Philippine Coast Guard po ang tinda ang may course owner po kayo ni sir. Tinda po, so may talagang special skill para ma-share ang water and search and rescue training po, sir. So tama atabi General ang pagsabot ko na igwa na kita ning wasar team diyan sa Regional Command Tabe. Affirmative po, Sir Pio. Tama po yan. Yan, igwa na po. Opo. So ano yan all weather na yan tabi o trained na talaga yan sa extreme circumstances tabi General? Sir, gari ang tinuro sa inda so basic na kay puhan nindang i-advance pa para makagain pa sinda si ibang skill ta. Ano huling padigdi, so mga pag-save kan mga nalulunod, so pagdarakan rubber boat at handle ka ini, atin so paglangoy ninda ki, so may direksyon, may skill po. Iyo po. Nakasabay sa training yung basic life saving technique tabi General? Opo sir, kasabay po yan sir. Oo, yung pati na yung mouth-to-mouth resuscitation. Opo sir, opo sir. Sa mga Opo, ba may mga kabaragahan kaya na magkarulunod, tamang-tama mo yan na si Mana Santa na naman. Yan na naman. Interesado man nga na ako sir, makaukot kayo yan sir. Kitan doon mag-ibanan. Pag lalaki na nalunod, itaw ta naman sa... Okay, di isabay ta si kunyan si primo mong Ronnie Victoria. Oh, mid mo Ayun ito. po sir, ako kanya sir, scuba diver yan sir. Yes. Sportsman. Yes. Kaya narumduman ko, barkadahon kan si Ronnie, he's a scuba diver. Talagang pwede yan makatkuaning kaaraman kung pwede pa, si Sir Ronnie na Victoria. Opo, mga makakashare yan kan mga skill niya po sir. Kaya nga ang nagtaram sa kuya sir na in between Puerto Diaz and Rapu-Rapu, may lugar dyan na hibabaw na mga 66 ayun. Bulod baga sa erarom kan dagat po. Aba, talaga diver rin. Basta pag dive, matibay yan si primo mong Ronnie. Ayun po, sir. Mga onarin, agdahon ko, maduman kami sa opisina mo. Ayun po, sir. Okay. Pirang ko niyan, pirang member kang wasar niya to dyan sa Regional Command? Bali, ang nag-graduate po ngunyan, Sir Pio, 43. May mga igual naman dyan na dati nang na-train. Maabot po siguro mga 70 na personnel po. On call yan, 24/7 ready. Tama po sir, kasi kapitbahay ta lang po baga sa Office of the Civil Defense, yung Regional Disaster Risk Management, Regional Disaster Risk Management Council. Office, Council. Si Sir Clyde Yokot, kapitbahay lang po.
Okay. Now, before I let you go, ngunyan na Semana Santa tabi, ano an sa tuya ng pinag-adaptar na security measure sa Kabikulan insofar as PNP is concerned, madangog tabi kami? Iyo po sir, parte po panukan Oplan, ligtas summer vacation, asin Semana Santa, nagkaigo po kita kin mga motorist assistance, asin mga police assistance desk, digdi sa ang motorist assistance center from Tabugon sa Santa Elena hanggang sa Matlog po sir. Ang police assistance desk, digdi po sa mga public places, sa mga terminal, airports, asin seaports po sir. Doon rin sinda mapuon kan sa indang Oplan. Naka-in place na po sinda sir hanggang matapos na po ang Semana Santa po. Iyo tabi hanggang matapos ang Semana Santa. Kanselado ang mga leave digdi sa PNP Bicol? Tama po yan sir. Ang direktiba kan sa to yung liderato sa national under kaya Police General Romel Marbil. Ang mga red letter days, automatic po na heightened alert at canceled ang mga leaves po kaya. Mensahe mo, pangapudan tabi, bilang sa muyang pamayukan pulis para sa publiko mo na Semana Santa. Go ahead tabi. Salamat po General sa DCGB sa pag-inindo Sir Pio at kay Ma'am Angel sa pagkakataon na tinasinindo sa PR5 na makapangapudan. Inot na primeramente may ipapa-remind sa yung mga kapwa Bicolano na maging alerto po kita, mag-iwas po kita sa mga sakuna asin. Ini pong maging aware kita sir sa mga manluloko niyan. Nagkalat dahil bigla samantala ninda so kabisihan kan sa to yung mga kahimanwa. So iba nagkakandakan sa endang mga tabuktutan, arog tagatan, budol, arog kan scam sa endang kapwa. Kaya dahil hanggang po magtiwala basta-basta sa to yung mga tugang, dahil po basta-basta magbutas kisintimos na bako man sigurado sumarik sidi. Termi po maniguro, termi po maging security conscious po kita dahil naman po kibang matabang sa tuya at sadirita ang primero. Salamat tabi General, and tutok-tukan ko duman si Primo mong Rone, madumang kami sa opisina mo mga noaren. Salamat po. Thank you so much po, RD. Very approachable si RD. Okay lang po, RD. Yan po, Sir Tio, si Dadaraw ko duman si Primo niya sa opisina. Bibit-bitong ko si Primo niyang Cornel Victoria. Ako na, Sir Tio, ang tagayos ka sa imong susologon. Okay. So, yun tabi, Sir Tio, ang mga pangyari dito sa Wangan Park. 43 ini Sir Tio, anong anhali sa Albay PPO, anong sa Cam Norte PPO, apat sa Cam Sur PPO, 7 sa Catanduanes PPO, may haliman Sir Tio na anong sa Masbate PPO, anong sa Sorsogon PPO, apat sa Naga City Police Station, apat man ang hali po sa Rizal Mobile Force Battalion 5. Yan po Sir Tio, madagdag informasyon hali sa Luwa, sa Angel Mustaza, DCGB. Thank you so much, Angel. Padingnal, i-ready mo na tabi yung stinger natin sa news. Data na pa newson si Angel, si Jen, sige na, padingnal. Diyan po ang mga report, yan sa luwas. Yan naman po sa tuwing alas 10 na bareta. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa itong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Chin is in, chin to win, chin
Miguel, may chance manalo ng 1 milyon o cash prize, motorcycle o jersey. Tignan lang sa ilalim ng cap o selyo ng participating Ginebra products at i-claim ang prize sa partner outlets. Terms and conditions apply. Visit Ginebra pages for details. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Ipagana tayo di. Ayan na, numero G sa balota. Sa konseho, si Atty. Ipagana. Ayan na, numero G sa balota. Sa konseho, si Atty. Ipagana. Naneta Makasida. Kano'y ang Desloria. Determinado para sa mga albayano. Ang Desloria. Desidido para sa distrito. Kano'y ang Desloria. Determinado para sa mga albayano. Sa mauswag na distrito. Kaibanan si Kaloy Loria. Ay kamalig daraga ni Gaspi. Manito para purapo. Magkasararo kitang gabos. Marina. Para sa tunay na magsararo. Dito sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano. Ay kamalig daraga ni Gaspi. Manito para purapo. Magkasararo kitang gabos. Marina. Para sa tunay na pagbabago. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mahigos, matinabang, padaba kanmasa. Iboto number 2 sa balota. Adrian Salceda para Congressman. Agad ang lahat sa 3D. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Tunay na akikang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ka naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Mga Ligaspeños, kainyato paglingawan sa maabot na pirilian. Iboto, Sunshine Imperial para konsihal, numero 9 sa balota. Ano man ang atubangon ta, siguro si Shine, pero may kaibahan ta. Servisyo niya na matay
Mga Ligaspeños sa maabot na pirilian, iboto Sunshine Imperial para konsihal numero 9 sa balota. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nagdo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Serbisyong may puso, Serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto, number 3 sa balota. Giselle Salceda for mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan baka kay Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Day kalingawan tabi ha sa aga 6 a.m. to 6 p.m. daing kuryente. Halos gabos tabi pa ding nalano. Daraga, Legazpi, Albay District. Halos gabos na sakob kan mga substations, feeders kan Albay Electric Cooperative. Taigo po ning gigibuhon na trabaho bata malang isnit. And daiman kalingawan tabi kasabay kaiyan na pagkakawara ning supply nin kuryente 12 oras ayan alas 6 nin aga sundo alas 6 nin banggi. Maluyaman ang supply nin tubig. Nag-abiso man tabi ang Legazpi City Water District ta siyempre 12 oras ana daing kuryente so sa indang pumping stations magamit yan nin generator sets tibaad mag-brewing ka yan mag-overheat so maputol man sinda kan sa indang serbisyo kan genset sa mga pumping stations and maluya and mawawara ang supply maning tubig dahil nakita ma-specify ning pa man na lugar tanganing gabos makaredy kung dahil ka mawaran ning supply dahil magdagit maray nga ni tadi na sa nawaran pero kung mawaran ka mo at least ready kita tabi duwang bagay yan kuryente tubig sa aga po digdi sa at least sa Legazpi ha LCWD nag-abiso sa ibang lugar dahil ko isitabi daraga or kung ano pa man ha basta sa kuryente mahiwas po halos bilog Albay Legazpi Daraga area dahil po ning kuryente sa aga 6 a.m. to 6 p.m. and Legazpi is concerned pati tubig po nag-abiso ng LCWD maafektaran tabi yan kaya preparar tabi para sa aga kuryente asin tubig. DCGB
On the spot report. Nasa linya si Karen. Karen, good morning. Go ahead. Yes, Sir Pio, may diit na kambyado sa petsa ang DPWH 2nd District Engineering sa target completion kaining Peñaranda Park, digdi sa may Kapitolyo. Sa entrevista kan DCGB niya sa project engineer na si Engineer Richard Manzano, kinumpirman kaining dahil masusunod ang pigta-target ng sa maabot na Mayo 2 ang pagtapos kan parke sa kadahilanan na apektado pa kan mga abot-abot na pag-uran ang pagtapos-tapos kailing parke dahil lang kasusubserbiyo sa informasyon nasa magian ng pagbabaw o finishing touch ang DPWH technique ang landscaping pagpanganon asin pagpintura kan mga parit. Siyempre kung may diit-diit na uran ang mga pintura budak pananom masasayang kung kaya dahil digdi masisibog min sarong simana pa ang completion kaining Peñaranda Park tanganing tapuson. Ito naman sa na mga naunang bitan ng mga magian na patrabaho. Halagad na kumpirma tagilaray Sir Pio na sa oras na matapos na ang parke kan Kapitolyo, pagkatapos kan eleksyon, ito turn over kan ahensya ang parking ini sa gobyerno probinsyal kan Albay. Yan tabi Sir Pio. Inatras kan DPWH ang target na matapos ang Peñaranda Park dahilan sa mandiit-diit pang bagay na minakaw sa kan pagkakaatraso ka ini. Arog kan pag-uran-uran and nasa finishing touches na sa nasinda. And in connection kayan, plano na i-turn over yan pagkatapos kan eleksyon. Yan, okay, sige. Yan ang update live digdi sa Kapitolyo Provincial, Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa istorya. Ali dyan sa Kapitolyo Provincial. Diyan kita kay Pading Al Armario. DZGB On the Spot Report. Kumpadring Al, good morning. Morning, pade plano man magpairingalo kan mga kandidato on Lunes Santo sa bilog na Semana Santa. Kaya ngunya nagirdali na sinda na mabisita ang iba pang mga barangay, lalo digdi sa Legazpi City. Sharing kan grupo ni Liga President Board Member Isiam Ismael na puga-puga ngunyan ang kampanya sa iba-ibang mga barangay, house to house, as in nagkakaigwanin caucus pag kabanggi. So sa latest na informasyon ko niyan, schedule naman na bisitahon ang barangay Maslog pwedeng sa Domingo kan grupo, kaya yao naman ang padagos na preparasyon kan mga suportadores man digdi sa lugar na ini. Yan. Ang kaugmahan dahil oras na minabisita ang grupo ni Liga President Isiam Ismael, as in iba pa mga pagiriba, talagang nagiging mainit ang acceptance kan grupo pag papahiling na talagang yaon ang sendang padagos na suporta sa grupong ini. Bagay na pasalamat man kan mga kandidato sa liderato o sa panginot ni Board Member Liga President Isiam Ismael dahil haros sa entero mga barangay na pigibisita ninda talagang didumog nintawo, lalong-lalo na mga caucus, tanganing madangog ang sa inda mga plataforma di gobyerno, mga magayon na plano, bako mga personal na isyu. Putok na si Isiam. Iyo, alas nga niya ako kan grupong inita garo dahil mapupugulan ang talagang mainit acceptance kan mga tao base sa pag-obserbar niya to pa di. Buda, pakaray niya ta, halangkaw na standard ang pinagset ng unya ni Mayor Pido, ni bayaw niya. Iyo, siyan mapadagos kaya ng kaso. Kung siyan tiwalaan kan mga Legazpi niyo, kumbaga nakalatag na, mapadagos na siya. Makaskason ba sa mga fight ni Mayor Pido?
Guno, pero tindi. bulan sana. Yaw nakalatag na ang mga programa. Ang kay po na sana follow up pag-abot sa implementasyon. Mayor na mga akumplisisyento pati. Oo, grabe matindi yan. Mga bilyones bagaan na ibinabang budget halay sa gobyerno nasyonal dahil man yan sa influensya kana ko Bicol, nakulang bagay na ko Bicol. Numero 131. 131. Pero kayang-kaya ni siyang yan. Oo, kaya niya yan. Buda so vice mabilis mayor pa. niya. So vice mayor baga si Luis. iyo. Anyway, tabi, pade. Ako nga, nag-prepare naman nagdikipansit na sabi sa Domingo, mabisita man na nag-prepare naman ako, maski pansit lamang. Iyo nga niyan sa kuya man kikulog ni Buot, taday lama ko na unambitan. Ay, kung may oras ka sa Domingo, ang bako sa napansit, ano prepare ko sa emo kung mag-aagi ka daw, magdigdig ka. Iding, pangtulos kita kay mahanit tulos kita kinitib na manok. Walang iya ka. Yan pa rin, ang informasyon, ali live digdi sa Southern Park and Legazpi, Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadre Al. Kadagdag na istorya, hali dyan sa Southern Park and Legazpi. Nagirumduman mga padingnal. Yan, mga patana sa na ito. Ano, tama paaram na ba na kita paramentar digdi po sa programa nga Tingog kang Banwaan. Day maghali po ta tulos na masunod at sa muya pong news director si Andy Mardela. Ako man po si Pio Fernandez. Salamat kan sa inyong pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog